cov phooj ywg na. Bye. Ua ntej ntawm no kuv yuav hais rau cov phooj ywg uas siv Facebook los sis yog siv Messenger na, Messenger no na. Cov phooj cov ywg uas nws siv Messenger los sis yog siv Facebook, hais rau nej na, tsis hais ib tug, hais rau txhiab txhiab pua pua tus, txhiab txhiab pua pua leej. Nej ua tej yam zoo nej xa tuaj rau hauv Messenger los tsis ua cas, kuv zoo siab txais tos. Tiam sis kuv thov txim ntau ntau rau nej cov ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus na. Cov neeg liam, neeg ua phem ua qias ua tsis zoo, nej tsis txhob muab xa tuaj mus rau hauv Facebook los sis hauv Messenger. Yog hais tias nej xa tuaj lawm, tus zoo lawv paub ces lawv cia li txeev ua li ntawd, xyaum ua zoo mus. Tus neeg uas nws tsis paub thiab nws yeej liam, nws cia li muab nej qhov video clip los sis yog nej qhov video ntawd coj los mus ua kev kawm, nws cia xyaum mus ua neeg phem. Yog li ntawd hnub no kuv tawm suab los mus hais los nqua hu rau peb cov Hmoob tsis hais ib tug, txhiab txhiab pua pua tus, txhiab txhiab pua pua leej, leej twg los yeej txawj siv Facebook ib yam. Yog li ntawd, peb yog tus uas ua mus lawm, yog hais tias koj yog tus uas xa tuaj, koj yuav tsum sau ntawv zoo, yuav xav thov kom luag xa mus rau 100 leej, 1000 leej, 20 leej, 30 leej, yuav sau li cas los kuj muaj txhua txhua na. Tau ib ntus no kuv txais tau ntau tsab li, tiam sis hauv ntawd nws haj tseem sau hais tias yog koj tsis xa mus txog rau 100 leej los sis yog 30 leej ntawd ces koj tsev neeg yuav tuag tu noob, los sis yog koj tus hlub yuav muab koj tso tseg, los sis yog koj tsev neeg, koj cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij yuav tau txoj kev tsis zoo, tau txoj kev quaj ntsuag. Yog li ntawd kuv hnub no kuv tsis txaus siab na, kuv tsis txaus siab ces kuv sawv los mus hais nqua hu rau peb cov Hmoob na. Txawm yuav zoo li cas los kav liam, tsis hais, peb yuav xa li cas los kav liam, tsuas yog nyob ntawm peb muaj plhus xa thiab peb zoo xa peb cia li xa tsis ua cas. Tiam sis peb txhob sau ntawv phem phem. Yog hais tias sau ntawv phem li no, ces kuv xam tau hais tias peb tsev neeg Hmoob peb rov tua peb xwb yom. Ua cas nej yuav xa nej ho tsis xa rau hmab rau suav, rau luag lwm haiv neeg sab nraud? Ua cas luag lwm haiv neeg sab nraud twb tsis muaj li? Ua cas tsis ntsoov peb cov neeg Hmoob xa xwb? Yog li ntawd kuv txhais tau hais tias peb cov Hmoob na yom, tus no xav ntxias tus tod li nyiaj siv los sis yog tias tus no xav muab tus tod foob coj mus rau qhov chaw tsis zoo, qhov chaw phem chaw qias xwb puas yog? Nej xav puas yog li ntawd thiab? Yog li no, txij hnub no mus yog tias cov tsis tau hnov los ho xa mus rau cov uas twb hnov lawm, ho yog cov hnov lawm no los ho xyaum ua neeg zoo mus. Tsis txhob sau ntawv phem phem na. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov uas nyob rau Thaib teb thiab Singapore, Meskas na. Cov ntawd raws li kuv paub ces yog cov ntawd yog cov uas kheev xa. Meskas ces nws yog tus tuaj tom qab lawm na. Cov Hmoob nyob rau Meskas nws kuj yog hu hais tias muaj qee tug tiam sis nws tsuas yog qee tug xwb, nws tsis yog ib tug tus na. Feem coob yog Thaib teb. Cov ntxias noj ntxias haus, xa xov ntxias noj ntxias haus no ces nws yog nyob rau Nyab Laj qab teb thiab nyob rau Nplog teb, Thaib teb na, rau peb lub teb chaws no. Kuv yeej nyob rau Nyab Laj kawg, tiam sis kuv nws tsis nyiam cov neeg zoo li ntawd. Ho yog cov uas xa xov phem es hais tias kom koj tsis xa mus txog rau 100 leej, 50 leej los sis yog 20 leej ntawd, ces koj tsev neeg yuav raug kev puas tsuaj puas ntsoog uas tsis zoo. Cov ntawd nws muaj ntau tus. Kuv saib ces muaj coob coob leej nyob ntau ntau lub teb chaws na. Tab sis kuv yuav hais tsis tau rau txhua leej txhua tus, vim rau qhov tias nws ntau dhau lawm. Kuv los nqua hu peb haiv neeg Hmoob, peb yuav tsum sib hlub sib pab. Koj hlub kuv, kuv hlub koj, los sis yog koj pab kuv, kuv pab koj. Tsis txhob hais tias hnub no kuv muaj nyiaj muaj txiaj lawm, los sis hnub no kuv paub lawm ces kuv yuav tsis yuav koj los sis kuv yuav tsis nyiam koj lawm. Yog li ntawd nws tsis yog lawm na. Ua ntawd peb tsis yog ib lub hnub Hmoob lawm, peb tsis txhob ua li ntawd. Peb yuav tsum ua qhov zoo mus, sib hlub sib pab mus thiaj li yog. Peb yuav ua yam twg los peb yuav tsum xav tag, xav hais tias lawv ua li ntawd rau peb puas hum rau, ces peb li mam mus ua rau lawv thiaj li yuav tau na. Tsis txhob hais tias, o, kuv ua li no mus ces yuav xa mus coob coob leej, yog tias tsis zoo no los tsis zoo rau lawv xwb no. Tsis zoo rau lawv kuj tsis zoo rau koj, tsis zoo rau koj los tsis zoo rau lawv tag nrho na. Kuv los ntsib peb cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua, cov nyob rau saum Facebook los sis yog cov uas nyob rau saum YouTube yom, YouTube yom. Yog li ntawd, peb los sib ntsib li no xwb, mam li sib ntsib dua lwm daim movie. Ua qab nyob zoo sawv daws, soj qab saib mus na. Tag kis tom ntej no los sis yog hnub tom ntej no kuv haj tseem yuav rov hais txog cov uas tib neeg yuav tsum sib pab na. Nyob zoo.